Madhuram Lekthe kehai, neliphan nangchoningri ateng pen Central Government pen pa-sanction pulo. Lason thot thakthak si Dokmoka along ta okon nisit pen Central Government atangka pen Lumsing Teron EM mate MLA kehai pen chingvai chingsai si Dokmoka High Secondary School ta kenangsot pusi 7 crores 93 lakhs lapen ke 72,000. Halaso school ta ingpu ponlo. Vangbom vangbom pen ako dak pini Chinthong ahavar. Ladak tame ilitum pini abangke Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya, KGBV a school pini dak ilitum ingpu ponlonglo. Lasi laso akangpu amei along nangchetongdun, ilitum ning kachethenei, mate ilitum manpeng kethenei, Chinthong Rong Arak, ilitum akachinghonnei Recho Hemari Hanse kehai, Karbi Anglong lapen ke Assam Legislative Assembly along Deputy Speaker mate Amri LA constituency MLA Doctor Habe Teron akehai, Howraghat MLA Lumsing Teron akehai, Diphu LA constituency MLA Niso Terangpi akehaipi, lapen ke dak nangtum Chinthong ahavar ning kachethenei, lapen local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Abhijit Kro akehai, pen danglok EM Morsing Timung akehai, EM Diaping Maslai akehai, EM Kache Rongpipi Baideo, EM Madhuram Lekthe akehai, EM Hersing Rongphar akehai, pen danglok dak nangchetongdun Education EM Richard Tokbi akehai, lapen ke nangchetongdun thu dak MAC kedo-an, lapen anparta ilitum along nangchetongdun Karbi Anglong Autonomous Council Board a Chairman kedo-an, lapen anparta dak Chinthong Rong Arak Pinpo Mar akehai kedo-an, lapen ke Habe akehai kedo-an, neli kachinghonnei rong asar akehai atum, sorkari gaonbura, lapen ke dak pini laso KGBV principal pen chenglok, dak teaching staff, lapen non teaching staff, lapen students, lapen anparta dak Education Department officers kedo-an, Hakim Rongpi pen chenglok, officers kedo-an, lapen ke neli kachinghonnei dak Chinthong arat sarpi sarpo riso ejang, lapen ke epo phoron epei phoron, aphrangsi nangtumphan kadokave ta pini laso ning karong along chetong rap pen apot nangtumphan suri suri kero lapen kardom pajirlo, kardom. Pini laso school ladak ke EM Prabhat Taro pen dak Deputy Chairman kachithi. Taro sangho abang pulo, EM non abang, puta do alangli abang ke Duar Amla constituency si binai. Sita dak abang ke ja, Hopu Parai ke Duar Amla constituency, Lapu Parai abang ke Chinthong constituency havar. Aban neli ta, nangli ke dojoi lo, EM apot dak abang Chinthong havar ke, ladak high school ke avepin lang apot, ladak le alang dak pepon nang poma alangli ta neli lam nangkroi apot, lasi Prabhat Taro aphan ilitum Richard dak kisna kata weta. Alangli lam ateng pensi dak ta nangkroi jom pen nangchetongdunlo. Non abang ilitum laso school pipilo abang sai kelongji. Laso school along pangrumpet pen bang 150 so-arlo atum, students atum ladak charliji abar sai longji. Akejoi pen, mohet Abhijit Kro kehai ta ningjelo, kecho kejun pen chenglo, pi riyan ta akejoi pensi alangtum aphan pipo. Lapen ke, laso school ke, nangtum chini nangji, ladak class 6 pen class 12 ansi doji. Moning an ke class 12 ta do-ikpo, pining ke class 6 pen class 11 an. Mane, 6 pen 11 an ke dak Charli avarsai dokok lapen moning abang ke class 6 pen 6 pen 12 an dak kacharliji avarsai dak do-ikpo. Lasi laso tangka abang ke lake Delhi Central Government pensi ilitum aphan nangkepi. Karbi Anglong pangrumpet pen ilitum along pangrumpet pen kadokave pen dak long 11 KGBV school do. Pu ilitum West Karbi Anglong ke phli do, lapen East Karbi Anglong ke 11 do. Teaching staff dak doji bang 10, lapen non teaching staff bang 3 doji, lapen ke dak bang 6 doji, lapen ke dak ilitum kenangsot abang ke dak so-arlo atum angse apot, dak so-arlo atum aphan keraiji aphan Delhi SP pen chingvaipo, dak so-arlo house guard kebi ponji aphan neli dak bor-i ponpo pu nangtum aphan pachinilo dak. Athe so-arlo atum angse. Lasi neli isi kepangdak ponji abang ke Karbi Anglong Autonomous Council pen tame CEM discretionary fund ahin pen ladak so-arlo atum aphan ningkan isi pen alangtum aphan la uniform pen la kaprek ladak a-size lang pipo, isi a-package pipo, a-size pen choi pakli lapen ke alangtum pipi ma kenangji isi a-package pen ningkan isi pen 2000 nangtum aphan council pen kachingthang ahormu ta nelitum nangpiponpo pusi nangtum aphan pangdak ponlo. Lata nangtum alongsi nangle-ikpo. Athe ilitum kacharli abang ke ilitum Karbi atum pu pulo khei amoi arbung. Education is the backbone of our society. Khei amoi arbung lo pusi ilitum kachipu. Pini ke nangtum student tahai. Penap ke nangtum daksi UPSC exam pidun pen nangtum graduated pen aphi, post graduate ended pen aphi, nangtum engineer, nangtum IAS officer man tahai lo. IPS officer man tahai lo. Mesen a doctor, engineer man manpo nangtum pensi. Nangtum ahin pen, IAS officer pen chenglok, officer si nangtum ahin pensi nangmanpo. Mesen rat kachari a-leader, asong japo ta, nangtum ahin pensi pini ke nangman nangpo. Lasi pini ladak school, ladak bidet pen Chinthong along ke, ako isi development nangtum theklongpo. Dak Chinthong along ke West Karbi Anglong ke government degree college kelong cheng ke dak Chinthong alongsi non ingpu ponpo itum West Karbi Anglong ke la. Itum council kelong 75 years lo. 75 years la West Karbi Anglong ke government college avepin la. Seta pining pen dak Chinthong ahavar tame government college dak ta do-ikpo, dak nangtum dak ta charlidun la ahavar sailokpo. Lapen ke pipi stream lo kelongji. Arts ke dopo, commerce stream dopo, lapen science stream. La kethom ta nelitum council pen proposal pilo, ladak kebi ponji aphan nelitum dak bor-i ponlo. Lapen education minister tame assembly along neli kipudun karjudun lapen kenangji neli lam kejai amukha alang tame reply nangpilo, je dak prapjin pen advertisement pitung holo, tovar henopik Baithalangso pen dak. West Karbi Anglong ke neli kaita kamatha. Dak ke ilitum ke ladak economic lifeline pulote Amsoi, dak ilitum Uguri, lapen ke Rangtupo, ladak Amtereng, Baithalangso, Dongkamukam, Kheroni. Lasi laso tovar ahut neli kaita kamatha pen ke Nitin Gadkari along Central PWD Minister pen chingki chethan pen, Transport Minister pen chingki chethan pen, laso tovar ke National Highway ilitum aphan nangpi-etlo, a National Highway amen ta 627 ilitum aphan lake declare lo. Lapen prapjin pen, laso tovar prapjin pen, National Highway standard atovar non prapjin pen MP arnisi laso committee along meeting dorapetlo, alangli ta member, Parliamentary Committee along alangli member, lasi alangli punlo, lasi prapjin, chiklo jon jon ni angbong dak tender call ponpo pusi, alangli MP aphan, halaso committee pen cherai ponlo. Lasi chiklo jon jon ni aphi ke, ladak tender call po, pini kalite moning pen ke kam cheng ponvekpo laso tovar ke. Lalo, sita, non laso tovar kechengche koko, monit atum kedam kevang avar sai siksak pik. Aphrang neli election kevang ahut ta, dak, penang kasiksak do. Lasi neli election haidet pen, MLA election jutdet pen, dak nelitum dak order pilo, work order ta pilo, tender call lo, banghini contractor aphan, ladak Amtereng pen Ho Baithalangso an, mesen non ako, kedam kevang avar sai mesenji aphan, tender call lo, banghini contractor si allotment pilo pusi engineer nangthanlo, lasi EM Prabhat Chandra Taro aphan neli pulo, penap Diphu angdet do, prapjin pen kam kapeklemji aphan, neli bor-i ponpo pusi nangtum aphan pachinilo don manglitum. Don manglitum, dak Chinthong Development Youth Association ahin pen neliphan dak Tingpur along nangkipi do. Dak Chinthong ahavar ladak high school nangji pu. Lasi high school ave pulo, lasi prapjin pen name high school kipi ponji aphan nelitum bor-i ponpo pusi nangtum aphan pachinilo don manglitum. Prapjin pen mo moning pen laso a-session kalilo, moning pen kipi ponji aphan high school kame keklem ponji aphan bor-i ponpo. Lapen ke dak nangtum nangpulo, la Chinthong Youth Development atum, ladak isi alangtum isi ahem a-building nangji pulo. Lasi neli dak nangtum pini laso kangpu amei lo, neli declare lo, pachinilo, latame prapjin pen kedeng ponji baba keklem ponji aphan neli bor-i ponpo pusi nangtum aphan pachinilo don manglitum. Lapen ke, iki mene. Lapen hostel. Hostel nelitum, juherlang nelitum, election aphrang, MLA, MP atum pen chelang pen, non Lumsing Teron akai ta nangpunlo. Je MLA election aphrang aphrang, Karbi Anglong aphan 66 girl hostel, boy hostel, 100 bedded ilitum aphan nangpilo hostels. Halaso 66 hostel abang ke dak ke angtong dak ke joilo. Lason tha thadak ke kecho kejun pen chenglo. Inut inut a-students hala kedo kethak aphan. Boy hostel aphan ke 50 bedded, girl hostel aphan ke lake 50 bedded. Solo atum aphan dak kedo ima bang phokep, lapen ke sopinso atum bang phokep. Pangrumpet pen 100 bedded. Laso hostel abang ke neli nang sita jengkhai ingpu pon-etlo, Karbi Anglong aphan nangkepi Tribal Affairs Ministry pen total 255 crores. Lapen ke 66 hostel aphan nangpi-etlo, kam kleng chengpon bomlo, non om panai tame, di aphi maslai, a constituency ta chengpon bomlo, ba tangthupo, along kaprek kaprek adim ta, prai ketang si ke-onglo, non kangpu cholo. Lasi, non ko netum penapdik isi, netum Delhi damthuji, appointment hangthulo, Home Minister pen chenglo, lapen ke Amit Shah pen chenglo, Nitin Gadkari pen chenglo, Jual Oram pen chenglo, C R Patil pen chenglo, Prahlad Joshi pen chenglo, Kiren Rijiju pen chenglo, lahai Central Minister atum pen chetongji aphan appointment en-etlo, lasi nelitum chetong dampo, lapen ke prapjin pen second phase, ladak girl hostel, boy hostel, 100 bedded kelong pen pulote, Chinthong along tame, humni kipi ponji aphan neli nangtum aphan lamchak nangpilo. Lower Chinthong, lapen Upper Chinthong. Hala hini adim kipi ponji aphan, neli nangtum aphan lamchak nangpilo. Lapen prapjin pen, hala sotoi Amtereng pen Rongjangphong, Rongjangphong pen hadak Oguria, haladak atovar ke non klem pon bomlo, ang isi ta neli council along review meeting hang, contractor atum pen chingki chethanlo, alangtum lamchak nangkepi ateng ke, December achiklo ke dak black topping poka rasta akam petang-etpo, rat aphan hodaipo pusi nelitum aphan lamchak nangpilo. Kopu van nangpo, neli lo, neli kali. Oguri lo, Ompanai lo, Rongjangphong, Amtereng atovar. Labang petangpo pusi alangtum lamchak nangpilo. Lapen prapjin pen, ladak Hithiri angbong pen, o ladak atovar, main atovar pen, ladak laso school KGBV school an, paver block, humni agari chejeng, chepet kroi atovar nangklem pipo pusi neli lamchak nangpilo nangtum aphan. Dak prapjin pen laso school nangkele. Ladak, dola ladak, Chinthong youth atum nangkepi penan do, lahai keklem ponji aphan, neli angton tame, bor-i pen lahai alangtum nangpilo neli thanlo, ladak ke, intermediate school to high school la, Lower Chinthong la, upgradation nangjipo, lata klem ponpo. Hakim hala tok pon dano labang klem ponpo, la officers ta dolo, la nelitum keklem ponji aphan, nangtum aphan pachinilo. Lapen ke, Chinthong lo, ladak mo pen inut, rong asar kehai sorkari gaonbura atum nangkepi do. Jate aphrang neli lamchak nangpilo. Chinthong ahavar kevangcheng ahut, dak tower ave. Tower ave pen neli chechaklo, dak non ke tower ke neli si ke-onglo. Dak det kali Karbi Anglong pen an, ahavar neli dam, lapen kelele adim an tame, tower kepele-etji aphan neli bor-i ponlo, lapen elong longni, dak kave dolang ta ho. Mobile network kave dolang, tower kave dolang, lasi prapjin pen lata keklem ponji aphan neli bor-i ponpo pusi nangtum aphan pachinilo. Neli apor ta dolo, nangtum ta non hem kachingjok nangji apor ta dolo, lasi neli apor NOL, lasi election ahut, MLA election ahut, lapen public interaction, rat pen lam kachepechoi. Neli along tin a-constituency ta dam, lasi dak rat pen lam kachepechoi ahut, pinpur along nangpi, lapen ke nangtum neliphan, nangli lam pen nangkethan non. Laso, lahai hai asai angdeng klem nangji pu akam an ke neli non September achiklo pen isi isi akam kapangchengji aphan neli bor-i ponpo pusi nangtum aphan pachinilo don marli atum.